Den Här Statsminister huet d'lescht Woch hei deklaréiert, d'Regierung huet sech an der Debatt iwwert d'Gesetzespropositioun ronderëm d'Euthanasie neutral verhalen. Mir bedauern. Mir bedauern, dass eng Regierung an esou enger wichteger Fro keng Meenung huet. Et war awer och vläicht Taktik, dass d'Regierung, oder besser gesot d'CSV keng Meenung wollt hunn. Och wann den Här Statsminister hei gesot huet, datt ech, ech zitéieren, Här Statsminister, datt ech déi Proposition de loi Här Huss net géing stëmmen, wann ech Deputéierte wier. D'CSV muss sech awer haut soe loossen, datt wann d'Euthanasie elo legaliséiert gëtt, an dorunner besteet keen Zweifel méi, well d'Chamber huet d'Gesetz an éischter Lecture majoritär gestëmmt, an no der Sëtzung vun der zoustänneger Kommissioun dierft guer keen Zweifel méi bestoen, datt et dann eleng der csv hir Schold ass, oder wéi een et gesäit, hire Mérite ass, datt d'Euthanasie legaliséiert gëtt. Et war net am Koalitiounsaccord virgesinn. D'CSV hätt also kinnte sech drop behaapten, et wier net am Koalitiounsaccord gewiescht an et géif net geschéien. Si huet et awer net gemeet. Et ass eng Majoritéit hei niewent der normaler politescher Majoritéit entstanen. Dat war nach ni do an et hätt normalerweis zu enger Regierungskris gehuet. Et huet et awer net. Neen, d'CSV huet eng Prozedur erlaabt an ech géif esouguer soe proposéiert mam Resultat, datt um Schluss d'Euthanasie legaliséiert gëtt. Dat ass Fakt. An och wann csv lo dréint a kéiert, ännert dat näischt un där Tatsaach. An eng lescht Chance hat csv gëschter zum Beispill gehat, fir e bëssen ze korrigéieren, wa se gëschter eis Propositioun ënnerstëtzt hätt a mer hätten dës Woch op den Ordre du jour den zweete Vott iwwert d'Palliativgesetzgebung gestëmmt, da wier se zumindest do an hirer Linn trei bliwwen. Mee wann d'Euthanasie hei am Land gestëmmt gëtt, a se gëtt elo gestëmmt, dann ass dat de Mérite vun der csv. An dat ass, well an der csv haut de Gros vun de Leit an deem C net méi de Chrëscht gesäit, mee d'Carrière gesäit. A wenn een esou an d'CSV erakuckt, an ech hunn dat emol der Deeg probéiert, ech hu geduet, kuck mol, ob s de der 5 an deene Reie erausfënns, déi wierklech wéinst dem C als Chrëscht an där Partei sinn, ech muss Iech soen, ech hu keng 5 erausfonnt. An dat ass, an dat ass d'Resultat vun där doter Politik, datt eng csv e Wee virgeschriwwen a proposéiert huet, déi um Schluss d'Legaliséierung vun der Euthanasie huet.